Tuni in mi tampi in alungsunga question ama le ama thudoh akinei jing khat ana seikhom u ahi. Ipi jeh a Pathen in asemsa mihemte hi genthei thoh dia aphal hintem? Eingailut uva, eilungset uva ahile, ibola mihemte gentheina ho hi ahetphah lou banga amoh vet dan a kilang hintem? Kagentheina hi Pathen in eihetphah peh poi tia nakilhasetna um maithei ahi. Kataona jong eidonse peh poi nati maithei ahi. Pathen na oimona tampi um maithei ahi. Sopi, Pathen in eingailut jeh uva, leiset guh hilouva, tonsot a nopna imu uva, nopkim lou inei theina diuva lampi eigonpeh u joh ana hin ahi. Leiset jenga jong lungmong le kipah tah a i um jing theina diuva, athuhing Bible a eihil u ahi. Eiho joh in bol masat ding le bol nukhah ding ihet ji lou joh ana hi jin ahi. Matthew bung 6 chang 33 na a imu bang uva, amasapen a ama gam le achonphatna ihol masat diu hi kamchenga thupi jo ahi. Gentheina vang leiset a i um sung uva hi kilamang a, nomtah a i um lou diu ahi. Gentheina toh i hinkhom jing diu ahi. Ajeh chu Pakai amatah in jong gentheina thina chan geiya ana to ahi. Ahinlah Pakai na tahsan a, ama a na kingai a ahile, gentheina a jong lungmonna na nei ding ahi. Leiset a genthei hahsatna, lhaset, lunghem, puldouna, kahna le lhisona ho hi Pathen in mihemte a dia ana sem ahipoi. Melma Satan a kon ahi. Leiset a chonsetna ahung lutna chu hung kipan ahi. Hijeh a chu hitobang genthei hahsatna ho hi, hiche leiset a kona Satan hi akilahdoh a, akisuhmang kahsea um jing ding ahi. Ahilouva ahile, Pakaiyin mihemte hiche leiset a kona hi atahsan chate ahung puidoh kahsea leiset a i um sung seuva hi gentheina ito jing nalai dingu ahi. Pakai jenga kingaiyin, thilpha bolin, chutile lungmonga nachen ding ahi, tin Bible in jong eihil un ahi. Kipana, lungmonna, nopsahna hi Pakai a kon bou chu chamkimna ahi. Pakai panglouva, kipana ding, lungmonna ding, nopsahna ding nahol le, chomkhat kipana, chomkhat lungmonna, chomkhat nopsahna muna nate. Hinlah, chomkhat kah le kana, gentheina aum pai jitai, ti sumil hih in. Suma nopsahna nahol le, nikhat le nasum le pai naneina gou hung mang kit ding ahi. Nachihna, nathepna a nopsahna nahol le, nikhat le nachihna thepna ho jong mang thei ahi ti sumil hih in. Neh le chah a nopsahna nahol le, nagilkel nikho hung lhung kit thotho ding ahi ti sumil hih in. Kham le thei a nopsahna nahol le, nikhat le nahinkho nakidah a, nakisih ding ahivanga aphatchom lou nikho hung lhung ding ahi. Numei ahilouleh pasal a nopsahna nahol le najum nikho hung lhung ding ahi. Pakai tailou nopna, nopchamkimna aumpon ahi. Pakai a lungmonna hol a mute in vang, tu hinkho jengseh hilouva, tonsotna nopna amu ding ahi. Phat chomcha Pathen thu a ikihilnau, ikitilkhounau, pan phatthei eiboh peh u hen lang, angaiho jouse a dingin genthei thohthemna, chule Pakai a lungmon, kipa chamna hijo tahen.